Appíré lékopé aminém jete minyéna akakopé appíré ekepé gílen bomto. Karisma Pegu Rajabura. Pratibha Pegu Purnibela. So, volunteer sopé. So, judge kídídém, kangkan, migom kídídém, kanggapéné. Migom kídídok légang ajjau ko so tendané ko ibimílo airupé aipé moyé. Ngolu kai bokképak kapon nama dung. Volunteer sopé édém lupangko. So kai so ngolum ajjau ko tendané ko labimílo aiyé. Lupangko, sé ngolukké, kone ago tipal letak, Jengre Sapori dokké.